Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününi bizler içün hayırlarğa sebep olmasını, kerçekten bereketli olmasını nasip eylesin. Yapacaq dualarımıznı, Yapacaq ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşalla. Vaqıt qışqa doğru kete, endi namaznıñ vaqtı da azçıq böyle bu tarafqa, sabağa doğru ilerlemege başlağan, qısqalar ebet. Ona köre biraz ertece inşalla başlaymız. Sayğılı cemaat-ı müslimin, keçken vaazlarımızda biz Peyğamberimizniñ siyeri aqqında, Peyğamberimizniñ yaşayışı, ömür yolu aqqında laf ete edik. Ve eñ soñ Peyğamberimizniñ ve musulmanlarnıñ Mekke şeerinde nasıl böyle müşrikler sıqqanları aqqında, boykot, üç tane boykot yılı aqqında laf ettik. Daa soñra Peyğamberimizniñ Kederge soqqan yıl aqqında, yani eñ yaqınları, Hazreti Hatice anamız ve Ebu Talib vefat etkenleri ve Ebu Talibniñ emcesiniñ de musulman olmadan bu dünyadan köçüşi Peyğamberimizni pek böyle kederletken edi. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir misal olaraq İslâm dini yaymaq içün ne qadar ağır imtianlarğa dayanğanını Taif yolculığınen añlattıq ki, nasıl ki o yerde on kün, on gece insanlarnı doğru dinge çağıra edi, yañlışlardan vazgeçmelerini teminlemek içün ğayret ete edi Peyğamberimiz, amma onıñ yanındaki arqadaşı, ayaqtaşı, işte, Zeyd bin Hariseniñ, Harisenen beraber taşlandılar, olarğa taş atıldı, qan-revan içinde qaytılar, işte. Ve böylece biz köremiz, Mekke şeeri ve onıñ etrafında olğan o yerler İslâm dinini böyle birden qabul etmegen. Bir çoq insan musulman oldı, amma çoqusı olmadı. Ve bu, elbette, bunıñ belli bir sebepleri bar. Onıñ sebepleri aqqında, inşallah, Onıñ sebepleri aqqında asıl da biz ayttıq endi, ne içün Qureyş qabilesi qabul etmey edi. Bunen beraber biz qayd etken edik, dedik ki, bir de bir insannıñ tamamen dünya baqışını deñiştirmesi içün oña azır olması kerek. Yañı şeyni qabul etmesi içün, doğru şeyni qabul etmesi içün bir insannıñ buna azır olması kerek. Yoqsa bir insan ömür boyu yañlış fikirnen yaşağan olsa, doğrunı aman qabul etmesi pek qıyın ola. Ve kerçekten de bu böyle oldı, amma odır ki, Allahu Teala Peyğamberimiz içün, dinimiz içün İslâm dini qolayca yayılacaq bir müit azırladı. O da Yasrib adında bir şeer edi. Yesrib, Yathrib arapça. Daa soñra oña Medinetün-Nebi, Peyğamberimizniñ şeeri, Peyğamber şeeri dep aytıldı, Nebi şeeri, ondan soñra qısqadan Medine dep aytıldı. Medine asılında şeer demek arapça. Künümizde ise onıñ resmiy adı, Peyğamberimiz vaqtından berli onıñ resmiy adı El-Madinetül-Munavvara, yani nurlanğan, nurlu Medine, nurlu şeer adı öyle. İşte, Allahu Teala İslâm içün bu şeerni açtı. Çünki o yerde eki dane arap qabilesi, müşrik, müşrik qabilesi, Allahnen beraber başqa putlarğa inanğan eki qabile bar edi. Birisi Eus, ekincisi Hazrac. Eki dane qabile. O qabileler bir qaç nesil evel, bir qaç asır evel öyle aytayıq, Yemen taraflarından köçip kelgenler Medine şeerine. Yesrib o vaqıt añılğan şeerge. Demek, Yemen taraflarında insanlar çoqtan berli böyle yer üstünde yaşay ediler, yani köçip yürmey ediler başqa araplar kibi. Çünki anda bir şey saçmaq, östürmek mümkün. Ve anda meşhur, tarihta meşhur olğan Marib suv anbarı bar edi. Suv anbarı, işte, vodohranilişçe degenimiz kibi, bir damba qoyulğan edi, bir set yapılğan edi ve anda suv anbarı bar edi. Anda o klimat quraqlıq klimatıdır, anda pek sıcaq ola, künümizde de öyle. Ona köre de bir şey östürmege isteseñ, suv toplamaq kerek. İşte mına böyle bu bir set qurıp, damba yapıp, böyle suv anbarında suv toplap, halqlar öyle yaşay edi. Suvara edi, östüre edi, suv içe edi, ayvanlarnı suvara edi ve saire. Ve bir qaç asır bundan evel, Peyğamberimizden evel, bir. kataklizm olıp keçti, bir zelzele mi oldı, bir şey mi oldı, ne de olsa mına bu suv anbarı, onıñ ögündeki sedi, dambası yuvulıp yoq etti, qırılıp ketti ve bütün o suvlar aqıp bastı etrafnı. Ve insanlar o vaqıt quraqlıq içinde, açlıq ögünde qaldılar ve ona köre de bir çoq insan o yerden başqa yerlerge köçip kettiler. Ve şu eki qabile, Eus ve Hazrec qabileleri o vaqıttan berli Medinege, Yasrib degen şeerge köçip keleler, bu bölgege köçip keleler ve ondan soñra Medine şeeri peyda ola. Bir şeerçik, bir qaç biñ kişilik şeerçik. Medine asılında bu eki qabileden ğayrı anda daa yaudiler yaşay edi. Alimler bazıları ayta, olar asıl yaudi degil edi, olar arap qabileleri edi, amma yaudilikni qabul etken ediler. Bazıları aytalar, yoq, olar yaudi, yani çufutlar edi. İşte, aytqanımız, daa da üç tane böyle yaudi qabilesi yaşay edi, Medineniñ özünde bazıları yaşay edi, bazıları etrafta. Çünki Medine etrafında hurmalıq bağçaları bar edi ve şimdi de bar. Ve insanlar anda ziraatnen oğraşa ediler, yani yerde bir şeyler östüre ediler, daa çoq, daa ziyade hurma östüre ediler. Çünki araplarnıñ esas aşları hurma. Esas ayvanları deve, esas östürgenleri hurma ve suv. Bu esas şeyler. Boğday, arpa degen şeyleri uzaq yerlerden ketire ediler anda. Ona köre de Peyğamberimiz vaqtında Arabistanda boğdaynıñ fiyatı hurmağa baqqanda ziyade edi. Ancaq zengin kişiler boğday ala ediler, arpa ala ediler ve saire. İnsanlar ise hurma aşap vaqtını keçire ediler, böyle aytayıq. İşte, yaşay ediler, amma bu qabilecilik vaqtında yaşağan şu eki qabile ve yaudiler de, olarnıñ arasında er daim bir raqabet ve duşmanlıq olayatır edi. Birinciden, Eus-Hacrec qabileleri böyle çoqlaşıp ketkenleri içün yaudilerni bastırğan ediler. Daa soñra yaudiler aralarını qarıştırıp, bu eki qabileni bir-birine duşman etken edi, olar bir-birinen cenk etken ediler. Ve cenk etkenden soñ zayıflağan ediler ve kene de yaudiler başlarını köterdiler, demek ki, reqabet devam ete edi Yasribte. Ve şu eki müşrik qabilesine yaudiler aytıp tura ekenler, dey ediler, Mına, soñ peyğamber kelecek, o bizge, çufutlarğa, yaudilerge kelecek ve bizni dünya üstünde akim etecek. Yani bütün dünya bizimki olacaq soñ peyğamber kelgenden soñ. Ve siz bizim qullarımız olacaqsıñız, dep ayta ediler, yani müşrik araplarına, Eus-Hazrec qabilelerine. Bular da açuvlana ediler yaman buna. Amma yaudiler ehli kitap edi. Olardan yani peyğamberler, kitapları, Tevratları, işte Talmudları ve saire ve ona köre de bir şey aytalmay ediler olarğa. Ve şimdi Allahu Teala öyle etti ki, bu insanlar bir peyğamber çıqqanını, araplardan bir peyğamber çıqqanını, soñki peyğamber yaudilerden degil, araplardan kelgenini bilgenden soñ, bunen pek meraqlandılar. Nasıl ola? Soñ, kerçektenmi soñ peyğamber çıqtı? Yani o yaudilerden degil, biz olarnıñ qulu olmaycaqmızmı? Bunıñ kibi fikirler başladı aqıllarında yürmege ve ona köre de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem olarğa daveti aman böyle elverişli bir zemin oldı. Nasıl ki bir urluq saçsan yahşı ösken bir topraq kibi, Öyle bir zemin oldı ki, öyle bir topraq oldı ki, Peyğamberimiz olarnı İslâmğa çağırğanda, olar aman buna diqqat ettiler. Çünki Allahu Teala o insanlarnı azırlağan edi endi buna, İslâm dinini qabul etmelerine. İşte, Peyğamberlikniñ on birinci senesi, hicretten eki yıl evvel, Hac mevsiminde, yani hacılıqqa insanlar kelgende, er taraftan hacılıqqa kele ediler insanlar, Kâbeni ziyaret etmek içün, putlarına tabınmaq içün. Çünki Kâbeniñ içi, aqlıñızda olğanı kibi, 360 tane put bar edi içinde. Peyğamberimiz bundan fırsat olaraq qullana edi. Hacılıqqa kim kelse, yanlarına barıp añlata edi dinni. Soñ peyğamber olğanını añlata edi. Bir Allahqa inanmağa çağıra edi, doğrulıqqa çağıra edi. Yañlışlarnı añlata edi. Ve böyle yürgende peyğamberimiz altı kişilik bir cemaatqa oğradı. Medineden, yani o vaqıt Yasrib degen şeerçikten kelgen altı dane kişige oğradı. Olarğa kim olğanını ayttı, olarğa tebliğ etti, añlattı dinni, Quran oqudı, ayetler oqudı ve o kişiler oña inandılar. Bu, yani Allahu Teala olarnıñ göñüllerini azırladı, olar aman iman ettiler, musulman oldular. Ve ondan soñra kene de öz vatanlarına qaytqandan soñ Medinede, Yasrib degen şeerde yaşağan insanlarğa böyle bir peyğambernen qarşılaşqanlarını ve musulman olğanlarını añlattılar. Bu, elbette, insanlarda pek meraq uyandırdı. Kerçektenmi soñ peyğamber yaudilerden degilmi, bizdenmi kelecek degen bir, kerçekten bir peyğambermi, barıp bir köreyik degen böyle bir meraq peyda oldı, elbet. Bunı da qayd etmek kerek, yahudilerde, künümizdeki çufutlarda, yahudilerde de aman bu inanç ale daa bar. Olar soñki peyğamberni ale daa bekleyler. Olar İsa peyğamberni qabul etmediler, Muhammed peyğamberni qabul etmediler, ale daa bekleyler soñ peyğamberni. Yani, olarnı dünya üstünde akim etecek, dünyanıñ saibi etecek bir peyğamber kelecek dep bekleyler. İşte, Medine, Medine müşrikleri ise endi müşriklikten yavaş-yavaş vazgeçip, yani bazıları musulman oldı, digerleri de meraqlandılar ve kelecek yıl kene hacılıq mevsiminde endi 12 kişilik bir eyet kele Peyğamberimiznen körüşmek içün. Ve olarnıñ aralarında bu Medineden, Yasribten olğan insanlardan, reislerden biri Esad bin Zurare adında bar edi. Ve 12 kişi içinde bıltır kelgen beş kişi de bar edi, musulman olğan beş kişi de bar edi. Ve olar Peyğamberimiznen körüştiler, añlaştılar körüşmege ve körüştiler Aqabe dep aytılğan yerde. Aqabe, Mekke yanında olğan bir yerniñ adıdır. Ve körüştiler, Peyğamberimiz dinni añlattı ve olar episi musulman oldılar. 12 kişi, yani beş kişi musulman edi, daa da qalğanları da yedi kişi musulman oldılar. Ve olar Peyğamberimizge biat ettiler. Biat degeni, Peyğamberimizge prisâga berdiler, yani söz berdiler. Nasıl söz berdiler? Allahqa şirk qoşmamaq, bir Allahqa inanmaq, Hırsızlıq yapmamaq, zina etmemek, yalan ve iftiradan saqınmaq ve Peyğamberimizge qarşı kelmemek, Peyğamberimizniñ sözüni diñlemege söz berdiler, biat ettiler. Ve bu vaqiağa, bu adisege biz birinci Aqabe biatı dep aytamız. Yani Peyğamberimizge ilk olaraq Medineden kelgen 12 kişi destek, yardım etecekleri dair, qorçalacaqları dair söz bereler. Sayğılı cemaat-ı müslimin, dam bir yıl keçe, kene hacılıq mevsiminde, yani peyğamberlikniñ endi on üçünci senesi, yani hicret, hicretten bir yıl da, bir yıl keçmedi, hicret oldı, yani böyle, öyle aytayıq. Yani musulmanlar endi ketecek ediler Mekkeden. İşte, on üçünci peyğamberlikniñ senesinde endi Medineden, Yasrib, o vaqıttaki Yasrib şeerden 75 dane kişi kele. 75 kişi bir gruppa kele, aralarında eki dane qadın da bar edi. Ve olar Peyğamberimizge kene biat eteler. Söz bereler, öz qorantalarını nasıl qorçalasalar, Peyğamberimizni de aynı şekilde qorçalacaqlar, dep söz bereler. Ve bundan soñra Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu 75 kişi arasında 12 kişini temsilci olaraq saylamalarını istedi. Sayladı, sayladılar, 12 kişi Peyğamberimiz yanına turdı ve bular kene de söz berdiler ayrıca, Tarlıqta ve kenişlikte, er vaziyette, ağır künlerde, qolay künlerde Peyğamberge itaat etmege, boysunmağa, sözniñ daima doğrusını aytmağa ve Allah yolunda iç bir şeyden qorqmamağa söz bereler, Peyğamberimizge biat eteler, yani. Ve böylece Ekinci Aqabe biatı yerine kelgen ola. Bu, pek müim bir şeydir İslâm dinimizniñ tarihı noqta-i nazarından, çünki artıq Allahu Teala İslâmnıñ yayılması içün, İslâmnıñ bir küç-quvet toplaması içün müim bir yer, Medine şeerini, o vaqıttaki Yasrib şeerini azırladı ve ona köre de musulmanlar artıq Allahu Tealânıñ ruhsetinen, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem emrinen Hicret etmege mümkün oldı olarğa. Bundan evel musulmanlarnıñ sığınacağı bir yer sadece Habeşistan edi. Musulmanlar anda köçip, anda yerleşken ediler, Efiopiyada, Abissiniyada. Endi ise musulmanlar çoqluq olacaqları bir yer peyda oldı ve ona köre de, elbet, bundan soñra hicret adisesi kerçekleşecek edi. İnşallah, onıñ aqqında, Alla nasip etse, kelecek vaazlarımızda laf etermiz. Aqabe biatlarından soñra, hicretten bir qadar evvel ise başqa bir müim adise olıp keçti, o da Mirac mücizesi oldı. Mirac ve İsra mücizesi, onıñ aqqında biz etraflıca Mirac gecesi arefesinde laf etemiz. Ona köre Mirac gecesi aqqında biz qısqadan kelecek vaazımızda laf etip, hicretke keçerimiz inşallah. Yüce Rabbimiz er birimizge Peyğamberimizniñ ayatından ibretler almağa, Peyğamberimizniñ şahsiyetinden nümüne almağa, Peyğamberimiz kibi Quranımıznı, dinimizni yaşamağa nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.